Haribol, Diyos man nabanggit tabi sa Indoka boss. Ini si Chimbal Borlagdan, Jaime Jesus, Borlagdan, ang kagsurat kang Diyos mabalos. Ngunyan sa inot na hapot, kung nata na isurat ang Diyos mabalos. Sa totoo, ang Diyos mabalos ay saro siyang koleksyon. Pagkatapos kang koleksyon na apod ay buhay gadan. So ang presenteng forma kan libro ay pigbibilog kang tulong or apat na mga collections arog kang collection na buhay gadaan, tapos hadit sa biyahe, di ko na itaram kung mga kasuarin siya na isurat, tapos Diyos mabalos, and then sarong collection na pigapod na Omaw. So ang Diyos mabalos actually bako siya sarong libro, kundi pigibilog ki tulong collection arog ang mga nagka-erinot na mga surat ko arog ang suralista, librong suralista. Kung babalik ka, kung nahiling nindo na siya, composed siya ki 4 garo tulo or 5 libro or collection or something. So arog man kaya ng Diyos mabalos. Nangyari garo ini, i-discuss tango na kung nataarog kayan ang forma. Nangyari ini ta sa kadipisilan kang pagpublikar or pag-publish kisarong gibo by collection. So in Diyos mabalos, sinubmit kong manuscript na pinili ko sa pinakamarhay hali sa mga collection na nakatago pa. Tapos binilog ko sila bilang sarong collection or libro na inapod na Diyos mabalos. Ngunya nata Diyos mabalos ang napili ko. Inot sa gabos, muya ko ang phrase na Diyos mabalos or ang expression tang Diyos mabalos ta para sa kuya unique ini, or sa Bicol language lang ini matutuparan. Although kang nakahiling ako kayo sa ibang lugar, deko sigurado lang or deko na nga aram sa eksaktong phrase, pero may Diyos man siya. Kang sa north, sa Ilocos garo or Pangasinan or something. Iguaman sindang something arog kayo. Deko sigurado. So anyway, Diyos mabalos, sarong magayon na expression kibikol na sa feeling ko unique in a way na Diyos sa kabalos, which is aram tagabos na it's a form of gratitude or pagpasalamat. Pero it's interesting na or may hiling mo sugabat kang pagpasalamat kang expression or gratitude na ini kung sain Diyos sana ang kayang magbalo. So digdi piga reflect or piga salming man ka ini ang sarong quality or characteristic kang sa tuyang mga Bicolano na I don't know if it's official na pigimidbid kita sa bilog ng Pilipinas bilang saro sa mga rasa or race or grupo ki mga tao or ethnic group kung sain kita ang saro sa or kita ang pinaka or saro sa pinaka grabe ang devotion or religious. So mahihiling tayo yan sa, let's say, sa pagselebrar ta kang mga festival sa like Peña Francia, sa Naga, or Nuestra Señora de Salvacion digdi sa Albay or something, sa iba pang mga lugar, sa mga satuyang mga festivities, although iguaman kayan sa ibang lugar, pero deko araman basis ka ini kung natay na pud na saro sa pinaka devoted ang mga Bicolano. Siling ko saro ining Diyos mabalos na expression saro sa dakulaon na ebidensya kung gura no tapig pigatawan kay balor or gabat ang sa tuyang relasyon sa kagurangnan sa Diyos or so anyway,
Diyos mabalo so dyan mahiling ta ngunyan kung malisyanin do data na masyado ining pigagamit, so saro yan sa reason man para ibalik siya sa sirkulasyon. So grammatical or linguistically wise, may mga diacritically or orthography wise, may nag sa kuya, may mga nag-suggest na tukalan ko ang kung nataarog kayo ng spelling kang Diyos mabalos, D-I-O-S, Dios, instead of modern or gaputang modern Bicol orthography kung saan dapat D-Y-O-S na. So ang rason ko diyan simply man lang muya kong i-capture giraray so sarong siguro so visual more than the linguistic reason, mas maya kong mas nagsandig ako sa visual memory na daradara or kargado ang word na Dios, D-I-O-S kaysa sa D-Y-O-S na honestly di ako pa masyadong di ko masyado sayon na gamiton. So iyan ang istorya sa likod kang titulong iyan, Diyos mabalos. So madumang kita garo sa laog kang libro itself. So basically di ako sa literatura bagay iwa kitang expression na pigapod na artist is dead or the author is dead. So sarong dakulaon na or it's a mortal sin na maghapot ang sarong tao kung sa sarong parasurat kung ano ang buot niyang sabihon, because there is such a thing called the crafting of meaning by the reader. Ibit buot sabihon kay parte kang proseso kang pagsurat, yang pagbasa. Kung saan ang reader mismo igwa siyang ambag sa pagsurat kang tula, sa paagi kang sayang pagbasa kang tula. So ta pwedeng i-shortcut or kung magamit kita magabat-gabat na term pag it's a form of I don't know, it's pag too strong man ang pagbagla kang relationship between the writer and the reader, kung saan the reader's responsibility is to read and to come up with a meaning or to come up with an interpretation or sarong pagbasa. So pwede ang author or ang parasurat kumbaga sa pagboto, yaon ang pribilehiyo sa botante na magpumili. Siring man yaon ang pribilehiyo sa parabasa na gumibuki sa iyang interpretasyon or kahulugan. Although not necessarily tama ang kahulugan kang parabasa, kaya kita igwang mga authorities na kaipuhan na like our critics na ma-review kang or mas magibuki papel na maka-impluwensya sa pagbasa kang mga sabihin tanang the general readers. So yaon malaog dyan malaog ang role kang edukasyon or ang pangaparaturo kung saan gigiyahanin ang mga parabasa na makaukod, not necessarily itawram ang buot sabihon, kundi makaukod kung paano ang tamang paagi kang paghanap kang kahulugan sa mga obrang ini. So iyan, ito ang halawig kong simbag sa hapot na di ko masisimbag ang hapot na ano ang buot sabihon kang mga tula na pigrelista nindo digdi. Pasensya na tabi sa Indo. Kaya kong itaram sa Indo yan, pero it would be
It would be denying you of your privilege as a reader. So, ang parasurat nagsurat ki mga tula, mga usipon sa pagkasabot na ang parabasa igwang sadiring isip, sadiring hutok, sadiring pagbasa or sadiring pag-ako kang kahulugan, sadiring paagi kang paggibong kahulugan. So bako sinda mga pader or ay bako sinda mga lanob na daing nagsisimbag or daing pagmati or daing isip. So ang parasurat nagsurat para makipagkomunikar sa kapwa niya, not necessarily para surat pero kapwa tao na kung saan garo ini sukawat bagang badminton or tennis kung saan kayang simbagon kang sa ibong nalado ang tinirang bola, kayang ibalik. Kundi garo lang siya nagtennis sa lanob kung saan tinapok niya, ibabalik sa kan lanob, pasiring sa iya. So, siguro, ang hanapon ta sa mga sinurat digdi, for example, mamundo ka or kikilat kang ining mga sinurat indong mga works or tula na nahiling nindo digi sa libro. Ano ang buot sabihon? Selling ko bilang nagturo man sa literatura. Yaong bagay dyan sa mga balikan ta sa mga elemento. Very elementary ini. So elemento kung ano ang tula. Yan, mapung kita dyan. So hihilingon ta yan. Ano ang tataramon? Ano ang nahiling nindong ginibo kang para surat para ipaabot niya ang sayang kahulugan. Ang success kang parasurat yaon sa pagkasabot kang reader. So it would be cheating or pandaraya kung ang parasurat itataram niya ang kahulugan. Garo kaya inikawat kung saan garo baga ang pagtula unlike essay kung saan direkta na i-explain kang parasurat ang sa iyang like a purport. Ang essay or saysay, iba sa pagtula kung saan ang essay direktang sasabihon ang kahulugan. Sa pagtula, which is considered the highest form of literature, garo ini mas subtle siya. Garo ini kawat, garo arog kang bugtong or paukod. Kung saan mapaukod ako, yaon ang kaugmahan kang parasurat sa paagi ka ay sa sabihin tayo ng torture or sa pinaukod habang pig digest so paukod habang pigahanapan niya itong simbag. Yaon din ang sige kaugmahan kang parasurat na sige daw kung makuamo iyan. That's why it's not necessarily pigtutuyo kang parasurat na maging vague or malabo. Pero day niya iyan didirektahon sa imo, depende sa genre, igwa man na direkta in your face, like say the protest poems kung saan day naman pigtatago. Pero unlike sa ako, ang aesthetics ko dyan yan sa pagkawat kay mga tataramon sa puns or sa paggamit kang sa usual metaphor, simile or the figures of speech, yaon iyan dyan nakatago so arog kang paukod, nakatago so kasimbagan. So not necessarily parehas ang kasimbagan na yaon sa parasurat buda sa parabasa, pero igwa ki may meeting place iyan kung saan yaon so esensya, so ubod kang kahulugan yaon. So daing tamang simbag in a way na in a sense na daing daing eksaktong simbag, pero igwang esensya yaon so essence na dapat bakong far out ang ang interpretasyon kang reader.
So, yaon ang paggiya dapat kang mga paraturo kang literatura na garo sobra ka na sa sa hulog. So, mismo ang paraturo sinda ang middleman kang parasurat buda para basa sa senaryo kang eskwelahan. Pero sa akademya, pero kung nagbakal kang libro sa bookstore, binasa mo iyan, warang paraturo. So, ang sa imong sasandigan diyan, so sa imong sa diring pagsabot. So, kaya kita nag-aadal kay humanidades, kay literatura, nganing ma-train kita sa maarabot na panahon kung saan maka-encounter kita kay mga siring na mga basahon, masasabutan ta or ma-appreciate ta at least. Makukonsumo tang tama ang mga literaturang ini. So, siguro it's a challenge sa mga sa Indo na man siguro ang human in fairness sa indong teacher human garo ang muya niyang mangyari sa Indo na magkaigo ka mo sa diring pag-iisip. Yan ang pinakamagayon na makakudan mo sa eskwelahan. So magkaigo kang sa diri mong pag-iisip. Secondly, tataok mong hanapon ang kasimbagan. Igwa kang initiative or disposition na hanapon ang kasimbagan. Dahil supig kukutsara sa imo ang kasimbagan. So, siguro harayo na kita sa point. Pero iyan ang mahihiras ko sa Indo. Katukal kang kang pigahagad nino interpretasyon kukuta kang sadiri kong mga gibo. Which is like incestuous in a way na di ko masabutan na garo it's not right na nadawag na yung dugang expression na the author is dead. It's true. Let's say sabi nga ni kang nakahurong ko, paano si Rizal, paano si Shakespeare, paano masasabutan sinda kung wara sinda na deta na sinda makahapot. So, both sabihon palan, dahil data na ma-appreciate ang sa mga gibo. So, similarly, kung buhay pa ang parasurat, permit ang piga-assume na once na linuwas mo ang libro, the author is dead. Or, dahil siya makakasimbag. Iyan ang permitang ikag sa tuyang pag-iisip. So siguro yan muna ang masasabi ko ngunyan. Ang Diyos mabalos dagdag na simbag ko. Saro ining produkto kang siguro pagpa Diyos mabalos sa sakuyang na meet or nakatuparan na sarong great soul or dakulang kalag na naging sakuyang basihan or pundasyon kang mga gibo kong nagkagiribo kong mga obra sa ngunyan kung saan taka itong panahon kaito ang sakuyang kaakian sa pagsurat nagsurat ako kay mga bagay na day ko man talaga nasabutan. So day ko pigataram ng ngunyan, sabot ko na siya perfectly. Pero bilang sarong paraadal na nagapadyos mabalo sa iyang paraturo. Saro ining attempt in humility to sincerely express gratitude na kita na naglakaw digdi sa kinaban ang aram ta day man talaga nagburabot sa sadirita or gikan sa sadirita kundi gabos kita nangangaipo ki giya or paraturo. So iyan ang sarong dakulaon na katotohanan na kaipuhan tang masabutan na
gabos kita nangangaipo ki tabang. So once kitang natabangan, once kitang kumbaga nahulog kita sa kalot, tas may kamot na nagkuha kan sa tuyang or nagsalbar sa tuya sa pagkahulog. Ang kalot na ini ang pwede tang sabihin na ignorance or illusion kang kinaban kung saan huna ta ang mga bagay sabot ta, pero sa totoo pala data na sasabutan. So mahihiling digdi sa mga gibo digdi ang di ako arrogantly saying na bako sa pagsabing in an arrogant way na nagkatawa akong kasimbagan, pero bako sa kuya hali ang kasimbagan kaya igong pagpadyos mabalos, bako sa kuhali ang kasimbagan kaya igong pagpasalamat, kundi nagpipresentar ki mga problema na igwang solusyon. So iyan ang kaipuhan kang kinaban ngunyan. Kung maghiling kang balita sa TV, minsan din ako naghihiling for many months or years na siguro. Then ako naghihiling na balita. Why? Because what we are being presented are problems without any solutions. So gabos problema. Daing maraot sa pagsurat tungkol sa problema. Pero mapapakinabangan kang kinaban ang sayang mong sinurat kung ipepresentar mo ang problema side by side with a solution. So ang kaipuhan kang kinaban ngunyan bako ng mataram sa iya na may problema ang sa tong kinaban. Dahil nakaipuhan kang kinaban kaya nasabihan. Or although kaipuhan niya pa man, pero it's obvious. Ang kaipuhan kang kinaban ngunyan is paano ta matatabangan ang satuyang sa diri. So sa pagpadyos mabalos, isang expression iyan kang sarong tawo na tinauan ki kasimbagan ang sa iyang pagsakit or something, or pagsakit or kahaputan kay kung pagpadyos mabalos. So lugod bako dahil sa nasa project nindo ini, basahon nindo ang collection na ini. Lugod may makakuha ka mong kasimbagan na para sa indo sa pagkamuot, sa eksistensya, sa purpose digdi sa kinaban, sa kung sisay kita. The most basic question obviously the most obvious question yaon sa hampang ta, garo bagay ang supunggod sa pandok mo. The problem with our identity is like yan, so pimple sa pandok mo, or ati sa pandok mo na yaon sa pandok mo pero dahil mo siya na hihiling. So someone should point out, this is your problem, you don't know who you are, or dahil mo midbid ang sadiri mo. So garo ka, we are lost because we don't know, not because we don't know the way, but we don't know who we are or something. Dahil midbid ang sa diritang pagkatao. So dakulo na nagbe-preach like love yourself, padabawon mo ang sadiri mo nguna. The problem is you don't even know who you are. How can you love yourself? How can you help yourself? So iyan, the book, ang tabang na may dato ko na lang sa mga researchers is that the book is riddled or pano kitema manungod dyan sa identity, the separateness of the body and the soul, the mind, the body and the soul. Yan ang dominant theme kang Diyos mabalos or kang kadaklan ka mga tula digdi. There's always that theme, that recurring theme. There is death
obviously mahihiling mo sa puon pa sana magadan ka na. That's the first poem, if I'm correct. That's the first poem in the original collection. That's the first poem, magadan ka na. So that is actually the last frontier, death. It's the last frontier. And the first poem, and the last frontier is the one that we should discuss first. That's the problem. That's the main problem. You're dying and you don't know how to solve it. Diba? Everyone is dying from the moment they were born. Sa oras na inaki ka, nagpupuon ka ng magadan. Or, garo ka, so hinali sa ref, nakakanon. Once hinali ka sa ref, nagpupuon ka ng malapa. So, once you get out of the womb, you start rotting. So, ang mga tao digdi sa kinaban, they are walking dead, basically. But they're trying to live in an illusion that they will be here forever. So anyway, people will criticize this kind of statement as being too pessimistic. No, but we have to enjoy the world or something. Yes, there's nothing wrong with enjoyment, but are we really enjoying? We are enjoying with a shadow of death behind our backs. Garo ka nag-enjoy sa dagat habang yaon na sa tsunami sa likod mo. And people who are trying to inform us that there's a tsunami behind your back. Tatawd na. I'm still enjoying. It's getting closer and closer. The tidal wave is getting closer and closer, and I'm still building this. Nagigibo pa akong kastilyong buhangin or something. I'm trying to build this house. I'm trying to build my career. These sand castles. So yaon na sa tidal wave sa likod. And then boom. Gone. So that is the theme of Diyos Mabalos. That kind of urgency to tell you that, or to pass on. This is not my philosophy. To pass on that information that wake up to the fact or the truth that this world is not meant for us to enjoy until it's totally destroyed. And that is what's happening. Yan ang nangyayari sa Kinaban. This is what's happening. People are, generations after generations, people are trying to suck out of the world, to suck out of this earth some drop of enjoyment. And look what is happening. Now we suck the marrow out of the world. Sangon yan na hiling tana ang epekto kay yan. That is out of our ignorance of our illusion that this world is a place for enjoyment, rather than thinking that this world is a transition, a place to transition to another place. Now this is beyond our knowledge. This is beyond our imagination. Dito ini masasabutan unless tuturuan kita by someone who is not from this world. Transcendence this did not spring from this world. Dito yan maiimbento. This transcendence cannot be invented. So to say that this world is just like a terminal or an airport kung saan naghahalat kitang maghali, nag-abot kita para maghali, it's beyond this world. Dito yan beyond our imagination. Someone has to tell you that you are in an airport. You are boarding a plane. So garo kita na sa eroplano. We are on a seat. And then nalingawan tanan na nasa biyahe kita. So pinakaray ta na sa tukawan. We started decorating the seat, and kung may matukaw sa kataning ta, nadadagit kita, we nagiging territorial. Dito aram na
May nagtukaw na dyan dati, naghali na siya. May nagtukaw na dati, pirang lubot na nagtukaw sa tukawan na iyan. It's like the terminal. Like the terminal. Inisip ta ang terminal na iniharong. So, this is getting long. Basically, sana nakatabang itong, araw kita ang tema. Araw kita ang tema niya. Magkamuot man iyan, or kagadanan. That is the theme. The underlying theme is that na sinabi ko, transcendence and etc. etc. Sinabi ko kasubago. So, may ko napahalo yun. I hope this helped you in your research, and thank you very much for Diyos mabalos sa pagdangog, kung talagang tinangog nindo. Diyos mabalos sa pagtaong interes sa librong ini. Haribol.